Oh, no, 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 no. Kailai bari faye Wngswkha YouTuber Lungi man ang boy malay ang khop tong ga yang wakik bini look kita porong washing powder nirma na subscriber rok bai malai photo rok bujak laika So hello guys, bahai tong bai. Kaila barni salsa sukan sung phaijak kuinani nogo nork nogoi mangkhana kuina tam khai tong nai thok ka mehendi rok phuloi tong. Yango gana asukjak hingke kuinani bukmui phu pura brokless nar haike gana wa asukjak mane kuinana kebo mokolong nojorok rimai ajar ni bagoi bo naikoloi tong ta gana asuk. Acha. Yang ring na women bo mehendi phuloi tong no yang nogoi mangkhana iko wakhik dibo phulkai kam ke nai naigra de wakhik tini mehendi ni design wakhik tini gana wono yang te khoroksa nogoi mangkhana mo hingke kuinani ekdom best friend no bobo naithotok kai phuloi na kha mehendi final result yang nugoi mangkhana hingke noro comments kai sadi sabuni mehendi fulmani design norok joton selai chajakha next day hingke guys tini ungkha Kailai Panda ni sal rigna umeni dolni abo je phungai chira chira bucha yang norok nainari chungkha ri sitra rok bai bukhai bufuro bo ri naithok chumai baisen ready ung paijak yang wakhik ti bo ri kasam chumjak nungkhai tam baga dakti thang sagade andol sinke ba dakti ma thane ble ready rok khana tangne ble nungkhai bufuro phaina sagade norok phali ta ti 10 ta roko taburi gna umeno bin dolni nogo tonsari gna bro kita makeup take rok khaina pa finally chungo ready ung pai bikha yang ani sala tongo kai yang wakhik ti gift rok najak gift rok prongari kija hingke norok jamai party la kuina party sabai gade angkai jamai party nungkhai jamai party na kuina party angkai bia party angkun semi angkai semanna tabung ke chung phai sok pai ka Kailai Panda o te jamai bo tabung no phai sok pai drop tabung ke thanglai tongo tui khoglai na babai yang hongke khorong ni mini camera boy borok hongke yang tui khongmano video khaina kare ano mangsi video khai pailai liya tabung ke jamai be kuina no to gore na naitung tabung nong nai kuina bai jamai ni tini ni paithak sam Surapsani ulo koyekjona subscriber rok bai malai photo rok bujak laika
tabung ke chung mai chana bagai asuk laika yang logi tongo norong nogoi mangkhana wakhikri te masa angka kuinani dol hingke kongno kom sawi mai khopsa chai pai grana kho awahan mui kothok rok bai bohok tait khai mai rok chabai pai tabu chung phaijak jamai te kuina bai malai gift rok rina bagai tabung ke chung pai thago jamai te kuina bai kisa photo bujak laina nai thongo abo sirig na umen ni tomong hongke nai di ang hongke yango theng theng bujajak saito bo hongke kuina ni gana kisa jaga nungma boina waisona chok sa su olo hongke norong dalungi men bote tamosa jamai yak bera mani jaga no khikro kotoma berai photo bujak phaiga haisi jamai te kuina bai photo bujak paikha aboni ulo mui kaham bai bo mai chai paikha angke te tamo kam tong siba paithago rigna umen bai ko photo kaisa nawai waisebo no direct nogo cholo gori so guys tini hingka reception ni teisa haino hai jamani nago khobor manja yango wakhik ti boi mangkharan bini look kija phorongna po dress rok bahai ha comments ke sari po guri di nayong nai kiro guri makha regna umen hingke to already thang paikha tin dol si thangjang ke jamai nago bobo yakai mi abla an look to te phorongna nangyai ko nogoi mangkhana nai thokti phaika yang na hagre tau chung thalai nai aro thang tamung nok joye nai tong tabung ki chung phai sok pai ka ekdom jaga o ikko yang ori gnai women te ri gnai women ni yagra side om ka jamai bai kuina yang no nugoi mangkhana norong te kaisa kubikok sana pogoi thangka jamai be kuina sem para ni si mane borok kunui para kaisa ni si tabung ke chung haino hai thanglai ka jamai te kuina ni new dressing look bai photo bujak laina hana ane butukni kailai bari phaiye koroksa youtuber kamalpurni bini para ang khanamani nalisara hi khanamani abo sati dang saimya nalisara ni youtuber bo bini asolang saimya longimen ang bini subscriber ang boy malai ang khop tongkha ang bono kok kesarop mane chin khoye phaiye bona tebo ti gorok video rok ti sawi entertainment channel bagi kai dadu kai khoi ni na khoi jite na khara khoi kai dadu kuina ni dadu no kuina ni dadu klayo kai an bo dadu no kai dadu actually phaima kai kaila bari mai tui chana bagai phaya o rigna umen no khogoi talangna bagai si phayo talang sinai tine horbar ta bang to ye kai mang ne bising masai masa talnai o je sama sana mo bo no bising khap purjak ba kuina na rigna umen no mang ne no ke nanu no ko klang da thana ni buichung no kobor khorok nam nu pusida mano ba olo da thoprak jangna purala ana tasada ana pasri mai dadu na hambai malai bagoi seriously guys dadu bai malai korok sai belai no buka surang khate dadu no na khwai ni puila ani subscriber ni bising malai nai te dadu haike je ani subscriber ni bising malai nai rong no bang pai play hambai maya faru tamni ke nora hambai malai kha ka ani asuke buka surango te video khaina bagoi bosini buka phayo yang te kaisa sin norong nai ne ri jamai no koina ni gana ni baike buchari rohoka burui rok ari koina bai photo bujang na bagoi jamai no buchari na nang ble adino si bro kai jawai thancha chi tongna nango ke jamai no buchari baike koina bai simi photo bujang ma guys ani frute Wngswkha koibar busakha koibar achukha nai ne na norong no jamai no khairok ma sikjak saito theng busa jak iko yangote khorok tamrok photo bujak lai tongo borok hingke charai fangsini simino best friend fo tabung ke chung thanglai tongo mai chana bagai ok khuichu ka hangke ba abo se yang phai nai mani busukai borok bang yang norong nogoi mangkhana list of tabule bisingo habai ma achukha hingke mairo kicha chagna yang choli tongo jamai be kuinani photo shoot tabung ke norong ni dalungi meni photo shoot nai ne di buini slai alada guys Wngswkha
Oh, buri bana hai. Tei pai thago ngke tei tamo sa kuinani koimung bai mamu saka kisa haisi. Norong ni bising bebak borong na ano sawai manu dara nung tamon nin kaila bari musama haike biarok chi khagoi bahare musalia no buiko ngke mo haisi nong mang khana formal shoot kanjak kanoile ang lung kanjak haike musai malia haya di bolongo mandar kongna thaka logi gulai nangnai chakur telangole ang mandar kongna hnoi thangmaya ama haike na ang formal shoot kanoile boro bahar musai manai bal ये बड़ी अच्छी बात कही आप